le alofo le tua wa tātou wheiloa i ai ma whaafsanga. A o le alofo fo i o le tua i whaawawina le wha moe moe le tangata. I o na lo fia le nei tae au le wala au pa i o le tua nisi o tau ainga. E o fo i lana au whengaruenga. Ai upu ma le manu lau ti o le nei tae au tu sai fo i ma le whaasino ala le tātou tusi whaitau aso. Ma ia whaia pele fina ngalo le tua. Doing God's will. E whaatalo fatu. Whaawheloa i atu le mamalu le kalesia. Ia e mese ai foi le mamalu o Samoa lo whaafonga mai. E ilunga le upeng te whailangi. O le masani lava i o le neinu. Ai le ia alo whaiva masi taulanga i le tua. Le e o fo i mo mua le alofo le tua. O lea. Ina o atu ia. Let's go and share God's love. Tell everybody that God loves you. And so do I. God is good and all the time. Ite miuma. God is awesome. Let's tell everybody. Let's worship. O le tangata whamai e pei o le mutia o na aso. E pei o le funga o le vao. E whape o na funga mai o ia. Au lea lofo le li. Mai le vavau lava lea. E o i le wha vavau. U whatu mawina i le li ilo na no wha li malana pule au au. The Lord has established his throne and his kingdom rules over all. Praise the Lord. All his works everywhere in his dominion. Praise the Lord, O my soul, and all that is within me. Let us pray. God's omnipresence is evident. He reigns both in heaven as well as in this world. His love is the only reason why we are here today. We come to worship and connect in thy spirit as we shout praise in the name of Jesus, whom we give thanks for our salvation.
O le tua le awao. O lo a fio tu mau i le langi. Ai whaali ana ngā lue ngā lofa i le lalo langi. Ua māwalunga le nei tae au i lau tau singa. Fia mamoli lapa lapa o mālo o na lei matau tia. Mātou pulu nau ina le anganga o lau a fio. Ia tau to lua i lo mātou vai vai. Utu pupu ina la mātou le lava. Ina ia ato to ai le nei tau langa ia te oe le tua tau taspa i ai. Iesu ke viso le li i faula. Ua mātou tatalo atu ai. Amene ma amene. Fia le anganga le vava ai atu. I le au le tātou tāpua inga. Le tinama tu ia lise. Ia whape fo i tai aupo. Uma whai le tātou whai tāpua inga masu ta mai le nei tai au. Mā lolo soi fua ia unua tina mātutua. Ia i me sei fo i le tāpua inga mau i le tātou nu. Ai ngai. Le au whatu tu ai. Tātou vivi ima whaasao i le tua i le pese. Se lau tolu se fulu marvalu. Tātou pe pese whaatasi ai i le tua.
le ava male minga ta wai tu la I whaaloalo. Angel paia le tapo inga I le tua. E te tonua le ta aufi o angi malu fisanga le tai au fou. Le ua tātou po to moli futi afu tasi le malu o le tua. Ia wā le tapo inga. Iwi foi na taia le sau malu. Ia o whainga manga o le tua. Le ua tātou mafuta I le nei tai au. Tu lai il whaaloalo no le asisinga te akono. Whenga iai le whionga te akono le nei tai au. Ia e whaleo ale ngā whaafitai le tua. No manuia o tātou matua. Sunga le tauina ma le whalitua. No whaalo ma le paia le ainga. Ma malu le au whai ngā luenga. Ian tātou le mafuta ma le tamama lolo. Ia wa whea fo I tino le. Ngāsi ngasi. Ia via le tua lo manuia le ainga. No lo le ka le sia. Ta mama tina matua lava yalo ma whanau. Sa sulfai fois moto sulfainga. E fionga le tia kono tina matua le ka le sia. Ia toiva. E via langa leo le tua leo tato mafuta le nei tai au. Pufuina le tato mafuta manisio le tato nu. Tua le ka le sia tina matua a whalol. Ia lo manuia I langa leo le tua. Le mwhaifoion tātou mafuta ma le whionga le te akono le sui te teifono. Ia o lo malanga atu. Ia maua whaalinga le nei tai au lo manuia. Malanga mai se tūlā le nei aso. Ia langa leo le tua. Sa tātou vala. Teimi o sola. Ia o tātou wheila I whaleo le tua. Na whionga le te teifono ma whalitua. Sa tātou vala foi se vai teimi. Ia anga le tua leo tātou mafuta mo le mawina. Ne aso tāua ta maa le nei tai au. Anga le tua le whamoimoe. Sunga le toina mesa le malu na mafutanga. Tātou nulotu. Ia wale vi inga I le tua. Le nei aso tāua o na whaia mo I tātou. Vi ia tu mau nei maso mai whaamvau. Whaftai. Wā, tau whaafonga le mori mau. Sau noa tuai le ti akono taitai o le nu. O lo oto ele soi fo malolo ino le kalesia. E malo whaaftai whaitatalo e kalesia. Malo le whinau matuli vai I le tua. Paua le tatu to manga. O le wha moe le nei tai au. Fa mai le li. E loa o tau pe au tau nofo I le whealo whani. Fe oi ai ma le whealo lo whai. E loa I o so o tau. Le o tau sila mai le nei tai au. Ia ona o aso whaapitoa. Ai o awa noa le au maua. E mātou solia I o tau mamalu ma o tau pa ia. E whai ma me whai ngā luenga si I tau langai I le tua. O le o tau fia o uso I le ngā luenga. O uso ti akono. O uso a o. Ia ele o lava mai le tātou te māmalolo. Tātou whaia le ngā luenga a o le taulanga si tia o le ekale siam sa moa le nitai au. O a tātou tālu sanga. O le a whaafutai atu le tātou whailautusi. Malu ia filo I tumua. O le a whaatu ese I le tatalo le whaamaua lolonga I lomo le tua. Ia le fionga le tia akono ia lua vasa tu ia auto. Ai o le atatalo I le mana onga. Ia lana fionga le tia akono taitai o le kale sia ma le pulenga. Ia le tō whāra tō tō ia li tai au asi le fulasa. Paua le mātou nau tainga. Ia o mai au tō whinangalo. Se I mātou lima taina I tātou I lumo le tua. E ala I le tatalo. Tātou whamaulalo I le tua. Tātou atu I luma I le atua e ala I le tālo sanga. Lend us your hearts as we go before God with hearts filled in rejoice in prayer. Lord of Lords and King of Kings. You are our creator. You are our Father,
the Son, and the Holy Spirit, yesterday, today, and forevermore. We come to you with hearts filled of joy, for your love is with us. It surrounds us. It is never ending, as you have shown us today. You have created a world, the heavens above, and in this creation, you set our feet on this earth so that we can serve you to the fullest of our abilities. We are thankful, Lord, that you have opened the doors of your sanctuary. You have allowed us to lift up in praise on this day of Sabbath, on this day of Father's Day, that we reflect on your mightiness. We reflect on your great love that you have bestowed upon us. You have forgiven us for our sins in providing us with our Savior in your only Son, in Jesus Christ. Forever we will be grateful for. You have forgiven us, Lord, because you are a parent, you are a father, and in that love is true forgiveness that you have sent and that you have taught us. Lord, we ask for the prayers, for the heavens above, for the blessings to be showered upon us on this very day. Lea tua o oe le tupu o tupu lea li'i o li'i. O oe na te whaia mea sili mo I mātou I le nei aso. La les whai salamo. Tala mai le langi le mamalu o loa fio. Ai whaalia e le vani mo nimo ngā luenga o na ao. Leo wa mātou ala whai le nei tai au fou. Le aso sa pati e mātou te malolo ai. Masi le vi inga ma le whaaftai loa fio. Awa e le ngata loa lofa ia te I mātou. Le pō wa mo atu. Le pō uli uli wa mo atu le tuwae sa mātou ta o oto. Sa tō whao au auna. Sa mātou mo moe ma le mauti noa. Pe mātou te ala whaile nei tai au fou. Ai a lea. A ave o le lao le fōringa o le alofa o le atua lea wa e toe fo ina mai. O manu whelelei. O le aso fou wa e saunia mo I mātou. Whaafetai, whaafetai, whaafetai lau pule. Lea wa mātou manui ai nei. Whaafetai lea tuwae. O lo whapea o na maua le soifua manuia. O lea wa whai maulu matai tai o le mātou ngā luenga I le nei e ka le sio e tena fou. Le sunga le toi ina o le mātou ta māwha le nganga. Ai le ngata fo I lea o le mātou tina. Wha le nganga, whaaftai lo wanga lei. Lo pui pui malawe hai a te la ua. A wā le taita ina o le mātou ngā luenga. O lau whai ngā luenga lea, le tuwae. O lo whai mawhisosoani e tau ave le upu o le tala le lei. Whaaftai o lo o maua pēr e la tau le malosi. E ui na mātou whaalongo ina. E le o atoa toa mātou au whai ngā luenga. Ai mātou te sii pēr le vi inga me le whaaftai e lo fio. A wā o oe e atoa toa ai o mātou ngā luenga. O mātou ta mā. Lau ulu sisina o tai tai. Le tai tai fono. Le tai tai ti a kono. O maunga te tele o le nei e ka le sia se I o lava I se pepe fau o whanau mai.
Le atu ai whaafitai lo anga lei. Lo walofa ia te I mātou. Le wa mātou mawaile nei aso. Whaafitai mo le mea alofa o le whanau. Lea ua mawhai ai ona tā ua o mātou o ta mā. O mātou o mātua. Ona le mea alofa siru e fo ina mai mo I mātou. Mātou te toe mānatu natu o mātou tiute. Nei aso ua whapitoa ia te mātou ta mā. Ai mātou te whaafitai o lo whapeo ne musu ina o mātou nei tangata. Ina ia mātou whaasino o mātou whanau. E tusa malou fina ngalo pa ia lea tuai. Whaafitai le nei aso. E wina mātou whaalongo ina le leo le maliu ma le oti. Ai whaafitai lea tuai o loo iai pea o ao lofa I tutonu o le mātou ngā ruenga. Tutonu o le mātou nu lotu o e tēna fau. O loo whapeo ne whapuipui. E puipui. Mai whaatasi mai I o mātou nei tangata lea tuai. O mātou whanau. Lātou sa ili se manuia I tutonu o potu a onga. O nisi fo I o mātou whanau e le masani ai. O na mātou whaita poinga whaatasi ona o lātou whiangai ai. Ma whamanuianga I mai lau a fio le tua e ala. I kolisi ma universite a ua mātou maua le nei a vanoa. Mātou te whaita poinga I luma lau a fio. Whaafitai lea li ie. Sa panga o ese mātou le nāwa yasu. I whea au mga luenga matiute. Wa e tō fia ai mātou. Au lau tau singa lea tuai wa lima taita ina mai ai. Le soifua o le nei e ka le sien nei lulotu. Au se mātou wola. Ina ia mātou tau tua ma au auna I lau a fio. E ui lava ina le atotoa. Se mātou malosi. E ui lava ina whātau waa se mātou tau mawhai. Ai whaafitai lea tuai. Tele o tu lafo ina mātou. E alu nei aso lea tuai. O mātou whaafitai. E le lanu. E le mawhai ona whaamatala ina. Le mātou wanganga. Fia fia. Ai mātou te tuuina pēr I oruma. Ai sili le mātou whaafitai. Ono lo walo pelo Yesu Keriso. Whamai o le tai au I korokota. Le maliuti ngā le mātou li I whaola. Le ua māmalama ai le lalolangi. Wa whaamangalo ina ai o mātou nei tangata. Wa whai lea ma maaturi manu. I le mātou ola tautua I lau a fio. Le atu wae. Whaafitai. Whaafitai te le lawa. O le mātou whaafitai le atu o ina atu I oruma. A whai wa le awai se mea e alama iai se mātou manuia. Mātou te talo I e lofa. Foai peo loa lofa fua. Ono Yesu. O lau malu le nei te mā. O le aise te mā. I toe ngā se le aise te mā. Toe pisa. Bua na o le file mua lau whanau. Bua ave te tonu I whatu maloto. Le mā leo le nei aso le ri. Ta mā. Whaleo inga le ti akono. O ta oto atu. Le maualunga o pa ia. E tu mau e whaavau. A o se whaafitai foi. Fia whaalongo I ai whaafitai le. A o le nei tu la. I tai au ma le aso. Pangā lea. O tangata na whanau ma le ngasala. Waila. Waila e fia tau tino pe a whai e tisini fia mea
lo ulo toe le li I wau sala mo. O te tu la I ma le whaitete I o luma wa la ua whiu e mtaptia. Te ma, pei ona ta ua. O la ua whiu e to tasi na whaia po I le hanga sala. Mātou te popoe, mātou te mātata. Nei o mātou te sepe a te ua lau suafa. La ngona le vai, ma le whatawa. Au lau te akono, e le mawhai o na whiwhi. Au au lau a whio o le atua soi fua. O whaavanoa ina, we whonga ina. Lo mātou nei whātou e senga. Ka mā, tere nau nau. E fia ma fia, o mātou solitu la fono, mātou le usistai, o winga, masoa ma winga le tau wai laupin, te ino I ai. Ai pe tai le li, tau wana mātou whaalewa, ma tau wana. Le lava ni upu, le li e whai ele nei whātou senga. Whātonga tu mole atu I lau whio. Whaamamamai. Sisila ta mau. A whai o mātou tiute sa mātou tautoa e mātou te whai. Te elo te imi a mātou alo e se mai ai. Le ngona lea. Ule le toi whia au ai. Ua pule ale fili. Ua pule sa tani o mātou lau. Ua tupu le leanga ma lea mio ua le tonu. Le ngātai lea. Ua sile fia lo mātou o la fia tau ma vai. Ai telo tu langa le nei lau langi whātou singa. Whāsengo fie. Ua pū lea I o mātou te imi. Ua le mātou mana tua mana atu natu. O lo e pula pea lo e sile fia. Ta maa. O mātou mta whaioi, wa e sila fia. Lo mātou whaasoa, wa le lava I o mātou whanau. Lea li ie, se sala lava ngā tele. Le tō tele o whanau, wa le tō e sāwa wari mai loa, te whaite toa. Le ole whaapapau. Whaanono hai, ma whaato ese la wa whio pēr whai, wa le mātou whaia o mātou tiute mat whamau. Lea li ie, o e sila fia, tūlanga o mātou nei ka le sia le tau whai loa ta mau. O mātou le tutui tua o mātou taita. O mātou le ngā lulu e whatas. O mātou whawai vai ma solamuli. O telefo I mātou na whai o tala. Ma tau whaaleanga. O le lei masao o mātou lotu. Tā mā, whala au I lau whio le nei. A whaina, o loo I loa pēr, loo ali pēr. Lea li ie. O e sila whia, le mā losi. Mo le tau whaase se, mo tala e whai, le lau whai wal tangata. O so ona whai. Wa le mawhawhauteis, wa le I loa whiapatai. E meise alo tātou pāwha whengai. Te talo te mā o te whātu esi, yo mātou te sema o mātou taitai. Lea li ie whamangalo mai. Au o te tula whai mai, ta mā. Langona le fia mā losi. La ngona le fia tūtoa. Ai li ia la ua pio. Ona le taulanga lea le li na maliu wai. Lo mātou li whao. Ne ia fufulu maina. Solo e sea. O mātou se ma mātou angsan. Le lava uputi akon. Ai ua e sila fia o mātou manatu mo mātou mawhau. Lea li ie, mangalo le tangata angsala. Le toto pa ia lava Yesu Kiriso,
lo mātou wali e mātou te talitonu, o mātou whātua ai. Le tua pa ia, le tua mamalu. Wa atu iluma la wa fiona mātou whātai, mana mātou whātusenga. Ina whaleo ina i uso ati a kono. Mai whasangai o mata i maunga. A waiale nei whatawa o tu fia. Whaleo mana onga i lau fio. Ne ta mā le alo mle ngang pai. E ve ia le whatawa ane tua. Tu la ia ima whaleo le ngang o le nu. Potolo nu lo tu le nei tai au. E me se no watu nu whafonga mai lunga pe au lea. Mātou si atu e taulanga i lau fio. E whātau waa le wauna le tua. E whāleo le nganga no mana onga. E uwhitia i mātou i lo alofa ma lo pa ia le tua. E te whoai e tu se le aso. E te tauai. Au le tua mātou se whanau fia whai manuia. E sulwha ilo nuu i lau fio. Wa wai mātou te o iai. Le whainga tāma le pupuangao le nei so i fuanga. E a whea pe i mātou i whasosonga. Au le tia Apollo mana au le malolo. E mātou taiango fie. E mātou pa ungo fie. Lea ea e mali whaifo. Sau tia male laina le tua. Le whaingo fie. Au le nei atu nuu ma le whelanu lanu wai. Pa ungo fie i mātou le tua i te Apollo mana au. E mātou mana o mia oe le tua. Teimi ua whainga tā. Le sauaina le vasa. Le a whea pe i mātou le tua i a whao. Whaso songa ma le whaingo fia le nei so i whanga le tua mātou talo i atoe. Ma futa mai. Tai tolo aina i mātou le tua wā le savlinga. O ngā tatonu le mua le nei tau sanga. Alo a whea pe i mātou le tua. Ta lofa. Ma aftanga motusia le mailoa le tangata. Tala le whawawau le tua. E molingi alo i mata. Peta iane o lau fio le mātou sulfa. Mātou sulfa i atu i lau fio i lau whamalolonga. Mātou sulfa i atu i lau fio i au au. Whamawhana i a inga le whaingo fie. Ia wā mawtanga motusia. We sila fia le neinu ulo mātou atua. Ta māmatina mātutua un pulipula langoto le soifua. Nisi alo nu alo a whea pē i mai o le tino. Au mai tu mau. Mātou lafo atu i lau fio o mātou ta māmatina mātutua. E le whaingo fie tala vai o lo whenga iai. A mātou sulfai fo mai o fo mai. Lau wha malolonga mo i lato uma. Apa tuai o awalofa lo mātou atua. Mā whatia matinga aina. Heo fia aim fia whainu lungo leala.
ngā lala le tua le ai fia fein. Te talo lau fio apa toi au lofa mo I lato uma. Hanga leile tua I lau au whai ngā luenga te tofi. Te māma le tinao le ngā luenga. Hanga le lei mo le ngā ualo mātou tua. E tumu pēr le to whaafa le tua. Moa le malosi le tino whasisili le ngang. Ia wale whenga iai malvalawina I la ualo mātou tua. Mano lau au whai ngā luenga. Le nei tae au le mwhaiona mātou mafuta. Se tasi ta māmatua lau e ka le sia lau au au na malolo. Ia anga le leila au fiolo mātou tua ta mai an ngautala. Tina fo ia to ima le tua ma mai o le tino. Ani isolo mātou nulotu. Le ka nesa le tuele whaingofie. A mātou whalongoina o na mai tau aso lea. Mai tau tūlā. A pe tai ane o lo walofo mlau au whamalolo. Mātou wala au ia to e sosoani mai. Tai tō luaina lo la tau vai malele a tō toa. Vea li ma tamai tai fō mai. A mesi o vai la au. A wala lo walofa I maua ai le whamalolonga. Le uputa la I o le nei aso lo mātou tua whenga iei lo o auna. E me se ta mālo nuu la tutula I se taimi. Fola la u. Matala la mātou whalongo lo mātou tua. Tumui mātou talinga tuli. Alau tala le leile tua le nei aso. Ia vea ia ta mā. Ia whai maa ve whe au le tala le leile tua. Ia wāsung mātou nuu a mese sa moa malana whalongo. Lo mātou ta mā pa ia. E si ila fia le nei la lo langi veves. La matia aile to tele o soifua o tangata. Ia waiwhai unga. Ani isi o taitai o le nei la lo langi le tua. Anga le leile tua whanofo file mu. Le nei la lo langi veves. Ang sa ilinga tofi o ta pena iai le nei atunu o le tua. Ia iai lo wanganga mo I lato uma. E moa I mātou le whealwhani. Sa ili ni taitai a wale lumanai. E mese le saolo tonga o tangata. E talo I la ua fio. Si le fio le nei vai tau o maloloa mātou whanau mai a onga ma le sailinga. Le poto ma le atamai mo le lumanai. Anga le lei mo I latou le tua. Tama whanau le nei nu. Whia ngai ma mātau o malo. E mese sa moa. E yeilo wang le lei mo I latou uma. Ma futam taito luaina I latou. Marupui puia. Yo ao lofa lo mātou tua. Ta pena wha mo moe o lo nu. Sa varinga. Ia yeilo wang le lei le tua. Whau penga ina le fionga le taitei fono ma le launa wa fono. Taitai o la te tasi ma ofisa. Ia mese maaftanga o le nei e kāne sia. Ia wale tautuaina o la ngā luenga. Steimi mo se aso le tua. Na tua tuai o mato matua mniso la ue kāne sia. Whai malanga mo le atunu. Ia malumpe pe au le ea lo mato tua. Tai to lunia le lo ato malanga atu ma le toi foi mai. Mato fei loai. E le fia ma le manuia mai lau fio. Sa la lau lo nui fe au mga luenga. E nei vai aso a matalia. Ia iai lo alofa ma lo wanga le lei. Ma futa mai le nei aso le tua. Mese se aso ta ua. O whaia mo I mātou ta mauma. Le ngata e lo e ka le sia. Sa moa ma le nei lalo lang. Ia wha manuia lau fio. I ta māma tau finga. E mese tiute o whenga iai. Tu tonu I ainga. Whale whainga luenga o lau e ka le sia. Ia mese fo ele nei malo le tua. Se o fia maua se so swani so se mea le tua. Apa ao lofa mo I lato uma. Na mātou talo nai le nei tu lalo mātou tua. Fatasi ai ma le talo lilo le tangata la vaia. Mātou te tu na atu. Hofui na atu I lau fio.
I whai e pelo finangalo, e le o mātou lotu. Le suafa pelo Iesu Keriso lo mātou li i mo lo mātou whaola. Wahala tuaila mātou tala. Amen. Silsilane le whaitau ngore tuspa ia. E tolu tusi whaitau mo le nei tae au. Tusi whiriwhilia mai le whenginga tuai. Ia aru ruai tusi o le tuspa ia o le kenese. Luas furulua le mta upu. Au le atatu whaitau mai le whaiupu mo muose o atu le. Se o atu le valu. Maua la vano whaitau atu o le tala le na. Ia peo na tatu masani ai. Our first scripture reading is from the Old Testament, Genesis chapter 22. We will read from verses 1 to verse 8. I le tatu translation of Samoa. Whaafonga maia. Ia fionga pa ia o le tatu watua. Ua mawai ia mea. O na tofo leo le tua ia Abramo. Ua whaapea mai ia te ia. Abramoe. O na tali atu lea oia, o au le nei. O nā ala tūla i leo Abramo i le tae au. Ma whaano fuala na asini wa ave fo i e ni o na tau lea e to lua. Ma isa ako o lo nā tali. Ia mana teisi fafia e whaia e le taulanga mu. O na tūla i leo o ia maalu i le mea na tuina mai ai. E le tua ia te ia. O whai atu fo i Abramo i o na tau lea. Tali atu ia i nei male asini. A o a umale tama. Ma te oe e tā pua iai. Ma te oe o e tā pua iai. Ilo ma te oe fo i mai i a te o lua. Ono whai ai lea, whai atu leo isa ako i lon tamao Abramo. Ua whapea, tu lau tama e. Ona tali mai lea o ia lo watali ie. O a ule nei. Ona whai atu lea o ia. Whauta. O le hafi ma le whiwhia a o i whea le tamai mamoe. E whai hae le taulanga mu.
o le tusi mai le whengainga fau. Sisilane le mareko se funu ma le ono. O le ato e amata mai le ta whaitau mai le whaipumamua se eo atu le valu. Mareko se funu ma le ono le mata aupu au le whaipumamua se eo atu le whaipu e valu. Tātou toi whaitau pēna masani ai. Ua mawaele sa pati. Ona whaatau lea e Maria le makatala, ma Maria le tina o Iakopo, ma Salome o mea manongi, ina ia lato o atu e whaau wai ia te ia. Nau whitau talatala i foi i lato o whapeane. O ia sena te fuli e se ina le maa, mo i tātou i le ngutu o le tunga mau. Wa watu i latou i le tunga mau ana latou i loa lea o le tau le lea. O nofo i le tūtā matau. Wa ofu o ia le ofu pai pae tātā puvai o na latou māta ta wai lea. Ai o tō o atu. I nā tau atu i ona so atu o ma Peteru, e mumu atu o ia i atu o tō i kalalaia. Tō te i loa ai o ia i le mea. Whapei ona whetalai ai o ia i atu o tō. Tu sai foi mal fascinale dato tu se feita waso. Tu si tasi ane le mareko lavalea. Tonu le mataupu. Au le tolus furtasi se o tu le tolus funmale lima. Mareko le mataupu e tolu. Tolus funmartasi se o tu le tolus funmale lima. O le ata whapea foi ane tato feita wai. Ono mai ai lea o lona tinama o na uso o tutu i fafo. Ma whea watu i a te ia, u wala au i a te ia. O na tali atu lea o ia i a te ilato. O ai e alo tila. O ai foi o uso. Tolus fulima. Wa o le whaia le finagalo le tua o lo uso lea. Ma lo tua fafine, ma lo tila. O ai ea lo tila. O ai fo i o uso. O le whaia le finagalo le tua. O lo tila lea. Ma uso ia. Ia malia ia te oe mantuna tunga o mātou loto. Ai le ia alo whaiwe whailo sa mātou langona. E ala ni tāpenanga ma sauni uninga. Ta maa fio mai. Lo loo mai lo wanganga pa ia ini e ta pu e ina la mātou vai vai. A wale ngā luenga le whaingo fio le asa ngā iai. O au ta maa wa nauni au auna whatau waa. Ia maa walunga pe i lawa fio lava vinga. Le whamanuma, le whanetanga, nei se i o i le whaavavau lava. Happy Father's Day. Manuia tele la staba. I le mamalu le kalesia, o tau umata mā tutua se i o lava i ta mātala vau. Ia e meise, ta mā umata wa inga mawo. Ma e masani o mawhai le tātu whaitapo inga le li tai au. Ai, ono sai mai e le umia. O le atau mawhai atu le mātou mawhtanga. E oto atu ni langona au se whe au fo i tāpa sāina le nei tai au. Ai meiso le nei vai aso sā wa amatania.
O le tātou lua i toto. O le tātou te mātai te whono. O le fionga le te whono i apoti mamai. Wa whangasika sea le mātou te māmalolo. Ia lea na tālo sia. Alo whangia pele tua i maualo na soi fuoma le ola malolo ina. Ai o la a tu la ia tu ai foi ma le vesenga ia wao. Le sunga ia malai whaoa. Ia malona swafa fo o blueberry osa. O ia le to olon lua. Ia e wha mai ala mātou tam whai le sunga ele. La wao. Ia mapusua sa wao. Le malua le Kalesia Samoa. Ai mesio tau a inga mawo mwhanau. O le launga. Ia si toi a mata atu. E whātula watu il pa ia, ma pui o Samoa wa whio matala au mai. Tupu mai, lau sina, o hafulo tu soi fuai mai se whanau. Pa ia sa o ele nā tala ngā toa. Le foi o lo, ta oto, whawai to o tumtumu la au, le sunga le toa ina man whalitua. Pa ia lau whainga renga tofi, sa i te au mawa. Ia tainare le whio atu le, lau a whono, ma whiunga tia te kono tai pa ia o le Kalesia, ia man maftanga ta ma atina. Pa ia sa o ele nei tai au. Ia ono manatu lea. Whamai upo le atunu. Tu manu ai le tu longolongo. Atonu, o tala whea ngai lea ma le nei tai au. O le manu nele se tulo, lele le lava tu. Al tau longolongo le whiung pa ia le tu el po ma le au ma le po. E watu elfa malo e lau sunga toa ina ma le whai tua pa ia lau whaingaranga. Nga tu ngā luenga whai pea. Tau longolongo le whina ngaro le tua. Ia manuia le Kalesia. Leo wheroi manuia le netai au. Ia tātou awela ia le langi le vihinga. Ia tua mau le tua le tauta spaia. Le vihinga ma le mamalu. Marosi ma le pule nei o. Le whawavau lava. Ameni. Ia le launga le swafa le tautasi. Ia whaunga ina le tusi leana whai tau nei. Ia le whai upu e fitu. Whai upu e fitu. Whapea. Ina atu ia o tau. Ma tau atu ia na so. A toa ma petelu. E mua atu o ia o tau i Kalileia. Tau te iloa ia i le mea. Ina atu ia o tau. Ma tau atu ia na so. A toa ma petelu. E mua atu o ia i Kalileia. Tau te iloa ia i le mea. O le tala le lei o le toi tu. O le whiau lea, o le tala le lei o le toi tu manu ke riso. Le tai au sengi. Au leo so o ena mafuta whātasi ma le alii. Ai mai o lau la lafi lungo le whalo. Loka le potu ma le nofo e ma le fefe. Au tina. O tina na whaia le whaiva whātina. Wa tina moni ai upo le tunu. Ele moe noa. Ai moe manatu natu. Awal manu yo ainga. Ia e mai se whanau mo le Kalesia. Le mea nana tupu tina ne. O usul tai a poe ave mea manongi. Ave fungala au se iasi. Lo la tori.
E whai mai na o amane. Wha no noa. Pora wha pe whio na furi e sel maa. Ai na whata i ele tala le lei. Tala le lei na o mai le angelu. O le toi tu. O le toi nei o ia. A ua toi soi fua mai. Ai o ia i nā tau atu i ona so. A toa ma pe te ru. E mo atu o ia i atu o tō i kalilaia. Tō te ilo ai o ia i le mea. E tala le leina mo atina. Tala le leina to tu. Hei manatu whaale mawhau whau. I le whale pe a loka. Mana nofo i tonu i whewhe maranga tete. Ai te wa tui i whaitoa. Ai te tala mai. Otina. Otina. Whai marisa vale atina. Nau mai. E tau atu i ate o tau. O tau nā. Ne au so. Ai mai se au e Peteru. Ana o momo atu o ia i karilaia. Tau te iloa i e ne mea. Ai se a. O tuo le launga. Ai se a karilaia. Ai se a foi Peteru. Ona ua maniu le li ma toi soi fua mai. Sira fia le lei lava le li. Ile o lava ta oso le kalisi. Ne au so o mō ngā luenga tālai. O lena nau ta i eiron fina ngalo. Se toi wha fo i lava i kalilaia. O au kalilaia. O le malaya le whautu ngā tangi o le tala le lei o ke riso. O i talilaia nā mata aile ngā luenga whatala i Yesu. Na papa tiso ina ele ali i ultana, ina vai kalila, ina i kalilaia. Na vai ele anga pa i au fa pe lupe. Si fonga mai le langi. O lo watali pele. Le na yo o te alofa ia te ia. O kalilea lena. Fato i lalo popo ai le ali. Le te Apollo. I aso e fase furu. Po e fase furu. Na whaalia i nā, na whawhia poto, ti Apollo. Ai na sori au le li, ma to i lana popoi. Ina wawhio ane le li, le au vai i kalilaia. Na mawai le ulo i so. Le au uso o lo, whono ma sai o lo lau pen. Pe teru man te lea. Feta lai le li. Tu ulo lo penga. Mun mai o te whai o lua ma whai vai tangata. Kāna i kalilaia le ana whora e le whina pa ia o le tua e ala e le nganga pa ia. Le vai na asu ai le ringi atu o le waina. Nā langa ai le tausa, le tai o le tausa maanga. Watu una e oile e waina mātango fie ma le sua mali e muli mai. Ai se a Peteru. Ai se ana wha mawhai a Yesu Peteru, le wara wino Peteru. Nawa ta ua leo so, o lai whai e ma Peteru. A leo toi nau fina ngalo le li. Ta ui leo so, ai mai se au e Peteru. Ono lo ia e fina ngalo le tua mo Peteru. E soi fuanga o Peteru a tu whiawa i malo nari i. O lea so, o ta ua fwoi o le so o e oso vale. O lea lawa se siri ele ali e oso a Peteru e tari. Yo isi foi taimi e tali pe teru e mata ngofie. O isi foi tali e le ma na e le mata ngofie. Ma pe teru foi. O ia lava nena matua tele ono i whawhitia lo nari. O lela lena wha mawhai e le e Yesu. E polo a inga ia pe teru. Ina ia su e atu ia i kalilaia. Ai se ana les fetala e Yesu tātou wheloa i kalilaia. A mua fetala o te mua atu i kalilaia. Mua le ali. Se i whātaritani mai ka po le ane meo lao i leo so. Ia. Le pē tearu le nei. Le whāwhiti i whātauru le ali.
A o le nau ta inga leo le li, a watu lo na so o i ka le leia se toi whatepa. I le malai na whawhola i le fiong pa ia le tu. Toi whatepa i le ngā luenga na whaia. A wā o leo watu una, o le atu una i la tau le, i tāla i le whina ngalo le li, ai o le a whio Jesu le langi. A o le atu ngunga o le whina ngalo, sao nia na nau whaina ruenga mō le tua. A ia mua o no atu, o atu sa iri Jesu i Galileia. I le wala uino o Mose. E rei wheta lai le tua, Mose alu loa mailo nue le ai. Wheta lai le tua, Mose i nasa uia. Sau o te au ina atu ai. Rono inga e alu mua i le tua. Sa iri i le tua malonu fina ngalo. Ono whai ai leo ngā ruenga. A wa tele i tātou nei aso. O maua tofi maunulunga maua poto ma le atamai. O tātou le sa iri i le tua malonu fina ngalo. A tonu o lisi lea to atu ngā o le ngā ruenga. E mafu ai on tātou loto vai ma para ai. O lo tātou le o sa iri Jesu. E whatu muinga i tātou le nganga pa ia o le tua. E tātou te taua i le ngā ruenga. O le mea nana tupu ia Peteru. Whai mai au tau ma mafa. Se siri whatolu Jesu. Peteru e te alofa ia te. E te alofa ia te. Pe e te alofa ia te. Atanu. O whamanatu e Jesu ia Peteru. Whatolu na ia whawhitia o ia. I taimi o ni whamusinau. Whetala Jesu Peteru. Ia e alofa ia mamoe. Ia e whawhanga ia mamoe. Ia e leo ia mamoe. Atonu le fo i whina ngaro le tua. O Jesu mo ta ua ta maore tena fo. Whi au le tala lewa o mo i tina. Tau longo mo i ta ua. Ai mai wa mo atu o ia i Galileia. Tau te maua iau ina. O le nā fo i whiau. Ua mo atu o ia le tena fo. Le maru. Tau te sa idi atu ai. Au ina. Ma neno malama. E sa ili ngā mātua o Jesu. O fiu e sa ili. Ai na wheta lai a Jesu. E se sere mena rua te sa ili ia. Rua te lei loa te tau anō i ere whare o luta maa. Ta maore karisia. Tātou te fiu e sa iri Jesu se isi mea. Tātou te le maua se isi lava mea. Tātou te maua le maru le tua. O e nai whātumuni ai tātou le nganga o le tua. A walfe au malanga ruenga. Sira ia Peteru. Ina ua tumu. Ina ua alu ia Jesu ma whātumuina. Mai na launga ia mua Peteru. Se lau lua sa fulu i la tonu baptiso. Lona lua tolu afe na baptiso. Ila mana luna tolu. 5 afe. Whai longa te ngata na mua alu ia Jesu. Ma ua whātumuina Jesu. Upo e masani ai lau whai lau whai whengainga. Ai mese a. Seo singa whengainga. Whaamalie mo mwalfi na ngālo le atua. Ai awar whaamalie loto tangata. O mena na tupu ia Peteru. Whaamarolo mai. Whaatupu piri. Whaatu e o marilu. O Peteru na ia rua i whaatu le kalisia Yerusalema. Nga tua whiu he rota. Roma mai utai e tamwhai. Ta ofi tala lei o Musa sai. Awa wa tu mau. Ia Yesu. Lea nai ua numa niufa maturo. Ono tu mau. Ia Yesu. Awa wa tomu. Ina ua mua halu ia Yesu. Ole nafo se nganga ni ta tātou tamba. Tātou wha mua ne tua. Wha mua ne tua. E tātou te maua ai wha munianga mun mai. Mana tua, whetala Jesu. Tātou te le mawhai ase me tasi. Te ale ia.
Watu yo o tau, ta watu yo so o a tompetelu. O te mua atu I karileia. Tau te maua iau ina. Ia rofa le atua, I manu ia tere le aso. Whaptua mua tātou tama. Lau sunga al whengainga mani whatua, pe o ni maua tā saka buatu. Sau taimi tātou mawai. Mua le atua, muli le atua. Fuafuanga la iai, ia manuia tūlanga umau. Manuia le whawhia, manuia le kārisia. Ai maua le olo le lalu. Whaftai. Kau mawhai au ke alu I le pule la alea. Ia ua whainga kā o lele ua mamalu le pule la alea le sau whainga. Whiunga ki a kongo. Ia whapea lea. Ma ngai al pule la enga lea. E kele upu koe ma whanga ai. Mo le atu le ngangal whaftai tere lau sunga to ina. Ia mo le nei fo ia wanoa wha aulo ma le matango fie. Ia o mawhai fo i ona. Ma waisi tātou ma whitanga I le. Ia mātūni o ta māli lei. Whaasino ia I mātūni o ta māli lei. Whaftai tele mo le wanoa lau sunga to ina. Ma le tinao ngā luenga. Ua maua se wanoa. Ia o te langona upu le tai ao le nei e le toi whaate lea. O leo wa sau noa le ta mata I ta. Ta mao le nu. Ia o se upu whaala I au. Ma whanwhana I tātou. Ia e le mwhaiona wa e sea I pea. Ni langona o ni manatu. A wā le asao ta maa. Tātou whaitau le whenga inga tuai le tusi o ke nese. Ia o le tusi e whaitau wa le whai upo mua e whaangata mai le sifuru ma le valu. Ia o lo mānei a pea upo. Ai o lea maua lana manua le manatu au tu o le tae au le nei. Whai mai o le tofa tofonga toi whaamanuia. O le tofa tofonga toi whaamanuia. A o le matua o lo e whai upo sifuru ma le fitu. O le melea o te matua whaamanuia ai ia te oe. Ma o matua whaatoa te leina lava lau whanau e pei o fetu o le langi. E pei o le one o le matawhanga. E maua fo'i e lau whanau whai te toa o e ita ia I lātou. E nau umana watu le whaamua le mātu ta mata I ta. Sunga le taitai. Te taifono. I le launga le suafa le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Whai mene manatu au tu o le tae ao le nei. Tofo, toe whaamanuia. Tofo, toe whaamanuia. Ai whai mai le matua. Mea leno o whaamanuia I ante oe malau whanau. O le kenese lea, o le kenese whaalea tua. O tala whaalea tua. O le atua e ona tala ia. O le tala I le wala awina. O apre amo. No whamo ma whau po le ase tala o le awhai ai mātou tama. Ia, mānaia le toto. Tama taita. Tina. Tina e le momoe. Ia tina e momoe ona ua umi ona whiala I le po. Ai ia tina e momoe a ai matala. E ta anulu atama. Ai ala tina. Le whapelau tina uma. E valisi tina usave ule po atoa. Moe umi. Au ma fau lele wa umai le tala le ya apre amo. O le tamao le au whaatua tua. O le tamao na wala awina. O le siale me e se le ta ua ma le māneia. Se o se wala awina. Au se tangata e toa, ma taula, ma wha mua ne atua I se wala awina. Whai mai wa wala au le atua ia apreamo. Au mailo wata li ile nae pelea ia te oi. Mai se ave o se le taulanga. Te talitonu e lea ia se tamao e tena fau e tupu ai se mea whapea. E le whai ngofie. Ai o le tama whai mai na taula I le atua, ma whaalango I le atua lo na whaamoe. E le I whaapea tu lava apre amo le atua, se so ia na le tasi alo watali. Ai na ave malona loto a toa,
Na ave malona whaatua tua atoa. Ona o le polo a inga ne atua. A lea fai mai. O le tofo tofonga. Na tofo e le atua apre amo. Po le ase maa losi o na whaatua tua. Ia e tu atu fo i toi ina. E le ma i ale toi ina. A le ala le nana whaamanui a i le atua. Au te whaatoa te leina lau whanau. E peo fetu o le langi. Pei onge o le matawhanga. Le ala nā le manatu au tu o le tai au le nei. Tofo ina. To e whaamanuia ina. Ai tā alofa i le tamaititi. I lona leo i runga o le whata. Whai mai ua tutu ma ave le whawhiei. Ai se tamā whai mai. Lo tamā ai. O leo wa iai le afi. Ma mea umalava. A o fea ea se mā moe osi ai le taulanga. Tali le tamā. Tali le tamā na taula i le atualo na wha moe moe. O le tali a le tamā, o le au wha tua. E le i vali. Whai mai na lave la vea le mā moe ma wheta lai mai ai le angelua le atua. Aprea moe. Aua lava ne i o lo lima i le tama. Ai va ai au tua. O lo lave la vea mai ai le mā moe i le la au tala tala. Ta alofa i le tamaititi ma lana wala au ma siona leo i siona tamā. Lo tamā ai. Wa iai mea uma. Le afi o le whawhie o le polo le neisi. A o whea ea se mā moe osi ai le taulanga. Le tamaititi ua whesili i lona tamā. A o le tali a le tamā. O le tali a le tangata e lafo i le atua lona wha moe moe. Wha lango i le atua. O le atua e mapu ai ma file muai. E tena fōu i le nei tai au. O le wha marosi le nā mo i tātou tamā. O le alo wala awina. O whea lava le me wala awai tātou te ngā lulue ai. Awane o tātou wha au ngasi. Awa fo i nei wha ne nefu la tātou wa ai i le atua. Ai awa fo i nei o tātou whesilingia le atua i lona wala awina o oe mau le whe au mana ngā luenga. Ai tātou talitonu ma wha atua tua i le atua. E pei o apre amo. Le tamana wala awina e le atua. Te le a wala awina o apre amo. Tu ulau ainga, tu ulau nuu, tu mea uma wa e masani ai. Sa uti ave oi le nuu. Whai mai o le nuu, te le masani e te le iloa, te le fialu iai. Ai na tele whaamanuianga na whailoa e le atua. Ia apre amo. E iei ea se apre amo te tono le e tena fōu. No tilo tui le itu lea. Le ai lau apre amo fo i le aingo fui maono. O le tamā na ulu ola le whanau. O koe kilo ku i le aingo le tamā to ina. E pei fo i o apre amo. Apre amo le tamā. Whaatua. Lau ola. Whaamanuianga ia maisi o tātou ainga. E oi. O le tali le nao lau fisili. Ma lau fisili le nei tai au. E tena fōu. Whio ngai ti a kono mai tātou o tamā e whaasino ai le nei asu. I o tātou loa foi. O na whaafoe le tō whaa ma le whautautanga. Lo tātou wala awina. E le whaingo fie lo tātou wala awina. Whe au mga luenga. Tō whinga e tō tofi ai tātou. Tātou whaia ma le loto tele. Whaalango i le. Tua laua whionga le teitai whono. Laua whionga le teitai ti a kono ma le laulau. O tō o poutu toa o le ngā luenga. O tō mātou te whaalango i ai. Wa ailo tō wala awina mo lo tātou wala awina. Tātou talia pea. O āti ngā ma whaingata. Apre amo lava lea e le whaingo fiero na wala awina. Au le avelo wātali. E osi ai le taulanga. Ai whai maia. Tau tō e whaamanuia ane atua. Na whaamanuia ane atua ia apre amo. Whitu o le langi. O ne one o le matawhanga. Oka se lau pasene o le whaamanianga. Le atua e whai vāvenga. O le atua e tuk māwaenga. O le atua e na te whaia na wholanga e tau nu. E tau nu upea. Ia e tena fōu. Se whaamalosi le nā mo i tātou tamā. Tamā, ia tātou peo apre amo.
E le pe o to tele o le whanau apre amo, ai pe o le vala awina o apre amo. Tātou maua le roto tele. Tātou whaamare losi le ngā ruenga le. Tua ei teimi tātou te vai vai ai. Ei teimi o whaau au ngase ai ma. Tātou la ngona ai lo tātou vai vai. Ai tātou talo i le tua. Whaalango lango i le tua. Whesili i le tua. E whaingo fia i mea. Opo le launga i le whenga inga fōle nei tai au le tuso le vangilia mari. Tina, tama, o tau o ulo a inga. Tina, whaafitai tele lo tau wanga le lei. Whaafitai lo tau wanga rofa ia mātou tama. Ia teimi fo ia whaalonga kua au kare fia whaiti ngā. Si le lo puere le peso si le lo tina i lo leola. Ai whaafitai tele. Whaafitai lo tau singa. O tau o pae o ainga. O tau auli. O tau oli li ili tau te whaangatasia se mea o tau patu patu. Au wa ai o tau tina. E ngaka o kourarui i. Naron mea e le o ke le ilunga. E oe. Ia o le whiaune nā o le tala leile nei tai au. Ia manu ia tere lava le asao ta mā. Whaafitai mo mea alofa ma mea uma lava. Whaafitai lau sunga toina. Ia maua fo i le launga. Ia se whaalau tele ina fo i o le tātou mawhitanga nei tai au. Ai o malolo ane o le suafo Jesu. Ameni. Sa mawhau lava pe whaile la unga pe le ai. Onga o leo wa mai aku sa o le vaenga hoi leo leo OH. So ok wai ma le sa o le middle age. Ya lea la so ok wai ma le sa o le vaenga hoi ngale ne ka o leo Hawaii. O le vaenga o leo small kain. Ia le ri. God is good. All the time. Mau alunga ia se ao se ele. Ono le awa noa wha auro. O maua. Ia tele ai lava le vi ingo le tua. E aua o lava ne ia i tātou. O mo le atua i le ngā whaaftai le sunga tai tai. Ono ole ne ia awa noa i le au maua. E avatu ai se wha asoa wha le anganga. I le ne yaso wha i longa ina mo i mātou ta mā uma. O le ne ka le sia e tēna fō. Ai maise le lalo langi a toa. A se aso tā ua mo tātou uma o tā ua o ta mā. Ai a tonu e ao ngā fō i mo le nei wha potiputonga. Mai la tō o lo wha fofonga mai lungo le upenga ta wha i langi. Le la unga le suafa ma malo le atua ta mā, le alo ma le anganga sa. Amene. O maia le tusi filfilia le whenga inga fau, le vanga lia mareko. Tusi ai fo i manfa sino manga. O le tusi whaita waso. O lo mori mori tai ai pēr le ka le si au au. O maua le matua le tusi o mareko. Ta upe tolu. Ai u fa nga ina lona fa upe tolu sfulu mali lima. Fa pea lona toi faita wina. A wā le fai o le fina ngalo o lo tama. O lo uso lea. O lo utua fa fine lea. O lo utina fo i lea. O le manatu au tu. Ia fai o le fina ngalo lea tua. Doing God's will. Sa isi whaupunga ma whai o na whaupuina ele manu lau tio le neias. Whai le whina ngalo o le atua. A ele o le manatu o le tangata. O lo tau ma whai le sini o ma whaufunga ele nei tuas. E whaafso ta ili wha moe moe taua. O lo a fi mai eini manatu se lua. Manatu mua mua. O upui e lua ia whaia. O lona winga. O le ngā yo inga o lo tūlanga e tatau o na whātino. Po le whātau nuu foi. Manatu lona lua. O le whina ngalo lea o le atua. O le mea ao o na whaia. E tū whawhia ngai lea manatu. Ma le manatu mua mua.
A tu whaatasi loa. O lono winga. O le ngāo yo inga o loo fia whaatau o loo fia whaatau nu ina. Po le mea e ao o na whaatino ina. O le whaia leo o le fina ngalo o lo tātou. Sili sili ese. Po le a lava e aunga mea uma i le whaatau nu ina. Whaatino ina leo o le fina ngalo o le atua. Whaamata o le a le fina ngalo o le atua. O te tā ofi wano fofale le ai o le ngona. Le fina ngalo o le atua. Ua matua fo i le tu. Ua lau vivilu fo i le nei au fia mamalu. Ma le nei wha potopotonga. I le tūlanga o lo iai, po ta oto iai le fina ngalo o le atua. A o le fina ngalo e whaito tas. E wha alia ilana pule au au. Ma lona sili sili ese. E le fua ina iai, se isi lava tūlanga. A wā e tū māti le tila lava. E tū i longa fo i le fina ngalo o le atua. Le whaitau na o tātou whaitau ina, wha longo longo iai. E peo na tai ala ina ai le au whaitau tuspa i o le ka le sia o au i le ngei tu asu. O lo wha i lo manino mai ai. Le tau e ono, tau e le tangata e whaia le fina ngalo o le atua. O whaatusa maala malama i le uso, tua whawhine, ta mā, po le tina. Pe a tō i le whaapapulana mai e lea li o Yesu ke riso. O le wingo le manatu. O ai lava le tangata e nā te whaia. Nā te tau sisia, e nā te whaatawa ina fo i le whina ngalo o le atu. E fōlinga mai e mamae le mawhitanga. E vāwala lata le so tanga lea. E mawhana le so ta inga ma lea li. I le malea, o le so tanga so toto. So ano, so tino, e so anganga fo. E lata le nā o lo atangia manino ai le tangata o wā ao fia le li o whale a inga o le atua. E peo na iai lea talainga tu sao le li o Yesu o le olo. O Yesu lava. Ta oto la le tangata mo lo na wha moi moi. E tau nuunga e le silingi alo na mātanga o fie. Ai maiso le tūlanga o le wā wha fia ngai ma le atua. Ale tūlanga o lo fia tūri matai pia. Po le ale fina ngalo o le atua. E peo na au mai ale wha malo si au ma le tau whangu whangu. Ina ia wha tau nu ina. Ina ia whaia. O le a e whaia le fina ngalo o le atua. O le uso. O le tua whawhine. O le tamā. O le tinafo i lea ia Yesu. A le fina ngalo le atua. Lea ua mōli mauina i ai perfecta o mika. Ia nau i lea lofa. Ia whaia le ami o tonu. Ma ia whea ai ma le atua ma le loto maua lalo. I le malea. O le fina ngalo le atua. Ia lofa i le atua. Ma lou loto a toa. O lou wanganga a toa. Ma lo ma losi a toa. Ma ia alofa le lua te toa oi. Pe ona e lofa oi ia te oi. A oi na tātou tau sia le fia ngalo le atua. Ona le silingia le so tanga mātanga o fia mo lo tātou whaola. Ta mai. Ai mai se le nei wha potopotonga. Wha mata o a tātou mā natu lo loto ea i le whai o le fina ngalo le atua. O le mea olo tātou whātua na i pēr. Ono o le whāna nau o tātou langona. O tātou manatu whātangata. Ono whaia lawa leo o tātou loto. O le whāsoa le whaila unga i le nei tae au. E tupur wha moi moi. Pe a whai e tātou te tau mawhai. E tau sile whina ngalo le atua mo i tātou. E mawhana o tātou so o tanga. Ma isi o tātou uso ino o tātou wha mua le whai o le whina ngalo le atua.
E mau ai le feo le fani. E mau ai fo ile nofo de lei. E mau ai le fe lango mai. Ma le fe ngale ai le lei. Mo le manu ia o tangata uma. Ai mai se lava le misiona Yesu ke viso. O tātou puno nou mangalu lue ai le nei tu o le lalo langi. O ke viso lava ia. Na olom sa ia ti ngā. Lava tia whaingata. Sa ia talia le ipu o ona. O lana tatalo i ke te semani. A whai am whai. Ave ese ia le ne ipu. A aua le whai alo na loto. A ole fina ngalo le atua sili ese. Na tau lava i lunga o sa tauro. Na maliu. Na tānu mia. Ai na toi tu manu malo. O wa ole fina ngalo moni lava leo le atua. Na ia whaola ina le lalo langi. E ala ilo na alo pele to tas. Usoe, tu ia o ta ua loto. Ai whaile fi na ngalo le atua. E tātou te iloa ai le tele o lo na alofa whaalia. Mo tātou o tā ua i le nei aso o ta maa. Mo le nei aso whaapitoa o ta maa. O ta itai o a inga. O ta itai o nu. O o lawa foi e ka le sia. Ia manu ia tele le aso sa o ta maa. Ono Yesu le ali alofa. Amen. O fiole, o le tātou taulanga si tia le nā. Te manatu a lava ma te toe wholasanga pēr na whafonga ina. E tō o whitwhilia o le tai au. O talinga fia longo foi a wā foi tartalonga pēr na lātou taia i tātou. See, Father's Day is a day of reflection on those who have gone before us. It opens up wounds of the past. E toi tō manatu ai o tātou ta mau tātia mai malai. Sa tuto ina le fatu o mafua ina tātou tutu mas wheo lai tulou. But it's also a day of assessment, evaluation. E toi mafau e ta maia na ia fatu ainga. O ana ia tō whinga pe whawheo na ta ia ainga. Ai me se o tau singa man whawhailelei no alum whanau. O te le launga. Because everything that I had planned, wa umana sau noa ina i o uso ia mau ta maa. A wale so malu whamui moe. O te le fia paila se me wa umana latu sau noa ma whafonga ina. A tasi ala upu leana sa ua i lau whalongo. A tonu i e se aunga. Le upu lelo i e tusi whaitau whamai o le vanga vangai. O tala genealogy a ia Yesu le nalo i e le Mateo. Tala no mai ngafa tau i a Yesu. Le na toso mai lava tui a Tavita. Le alo wha mau i nā. Ngafa tau tangata. Story says, Jesus, who gave birth to this guy, nalu sa'ili. And then the parent word got in and it said, Jesus, your mom is out there, your brothers, your sisters are out there. They're seeking you. So because we all come from a womb to low lava. And can you imagine that day? For my latu le paui ma le vala au, lo tina lai fafu. And he counters them. Who is my mom? Mai o atu Yesu la vanga vangai. Last circle. People were surrounding this awesome God that came to flesh in the name of Jesus. For my loreri. O ai lo tina. O ai o uso. Then he pointed to his surroundings. La toi o lo vanga vangai. For my o tauia. O tama. O taui o tina. He took himself away from the blood bond. Le ngafa le na tala no mai Mateo. Ai le wo establish le rona ainga fou. Rona ainga tau i le tua.
o ta mai. O whea le mea lo e ta tai ai o ainga. O whea le mea lo e ta tai ai lo whale. Wha mata o lo vanga ai le li. E suke riso le ola. Are you taking your family to God? Circling and surrounding your family in God. Po wha poto la ainga le mea fialu e li tamama le teni titi. O na lima tai nai lea u tātou ta maa. Te lea tala noe te tina. Ta maa fa mai o le tofi o le whaalulunga. Le matai le tai. O fale maainga. E le tu wha maunga. We're not perfect fathers, we all know that. But let me remind you that we serve a perfect God. That's where we get our perfection in our duties as fathers. Awole tu tamala. Awafa mai e taulai I maunga le manuia. O tau o manguia, o tau o maunga o nu. Ainga mawhioanga. Mai e taulai, mai e wha moe tina ma whanau ma ainga. Ia, ta toa lau sila. O nei malu e lua se tau whama se whai unga whai. Don't be afraid to make that challenge. Make that call. Because that's why we were chosen. But I think, you know, atato mai lava ng vangai leli. If we're going to come and circle and surround our so-called God, which we assemble here every Sunday, I think there's a missing component. Because I don't feel it every Sunday. I don't feel it every day. Wala matu tam fayatula. Ile mele shumatu langona vai vai. Mele lo misile li olea. O mai uma tatu vanga vangaia. Le tatu li ima le tatu faolo Yesu. But I think we need love. I think that's the aspect that we're missing. Ulai melira usori. Improvise. James Lau. For my solo, before the drums. Yeah. Min. Patia. Robert. Tortufa. Say kama yan personal I say el. Would may kangali. I say el. Se como mursel foi fel. Ora atato pepese ile pese tolu será limas fulmertolu. Tolu será limas fulmertolu. Ora ve inga tau ile tua. Ai mai.
Wa ia le tangata te sanga manatu mai ai te mā. Whaaftai alofa, whaaftai whaasoa. O au whaamanuianga lewa mātou manui ai. Au le nei tū la le tua. Le fia nofo nofo. O le soifuanga lava i o le tangata sa ili le manuia. A wā mātou fia whai manuia. Ta mao lau taulanga. Ia ile tau whinga e a wala mai ai so mātou manuia. Ana o le nei. Ua mamoli whaatasi atu mo mātou tangata. Ine iau ngā wāle ngā luenga whaapaia. Whaapaia mai e whao ngā ina. Ai a wala mai ai se manuia mo i lātou wa saunia. Ono ke wiso Iesu le li ole ola. Wa wala tuai la mātou whainga taulanga. Amene. O le atu le avanoa. Mo alo ma whanau le kalesia Chris mo tō vaenga. Ia o mai e tāpene pena. Ala sau no atu le sunga le supersteni. Tam whai atu se mātou tala. Ia wale so malon wha mo moe. E to e watu lava le anganga le whaaftai. Ma lo le maupapale le pa o le kalesia ma Samoa. Ia te tonu lava o vela fale. Ia mātou te whalangolango ma wha moe maupapale mai pēa. Ma waape mai pēa. E leo toe ma maona tātou whai e leo se malolonga. Se sau no atu alum whanau le kalesia. Yeah, that is good. All the time. O leo ke sa wali mai dumenga ia. Ale e umea o le sunga le awa ia blueberry. O le ngō fawere sunga le awa. A me la se spelanga lava toina. Pero le LOVE o le LUV le fa mato e maro le awa. Ai le ia. O le atu le ngā whaftai la sunga toina mo le am no. Tu na mai tu plan tolvo. Ten fo. Yeah. E on me masani ai le. A tolvo tau sanga um. Ia se fa penei. A se fa pito mo tamba. Ia se va toisina polo kalama pupu. Alfa now. Ia wa. Whātaua ina o tau ta maa umo e tēnā whau. Nau sunga toina e mese ta maa e tēnā whau. Ia mese whau i on nātou. Nei o tātou ta maa. O whai o nāsi asi mai tātou tapua inga nei asu. Sawi. Ia, ai. Sin mai mua mai sisila. Asi tau whai atu alo whanau e tēnā whau. Tai. I love you, Father, deep down in my heart. I love you, Father, deep down in my heart. I love you, Father, deep down in my heart. I love you, Father, deep down in my heart. Let's talk about deep, deep down, down, deep down in my heart. Let's talk about deep, deep down, down, deep down in my heart. I love you, Father, deep down in my heart. I love you, Father, deep down in my heart. I love you, Father, deep down in my heart. I love you, Father. Haka! Let's talk about deep, deep, down, down. Deep down in my heart, let's talk about deep, deep, down, down, deep down in my heart.
I love you, Father. Deep down in my heart, I love you, Father. Deep down in my heart. Hey! Ja, mas patina moet van jouw telefoon. Oké. Dreamed I went to heaven, you were there with me. We walked upon the streets of gold, beside the crystal sea. We heard the angels singing, and someone called your name. We turned and saw this young man, and he was smiling as he came. And he said, friend, you may not know me now. And then he said, but wait, you used to teach my Sunday school, and I was only 8. And every week you would say a prayer before the class would start. And one day when you said that prayer, I asked Jesus in my heart. Thank you for giving to the Lord. I have a life that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. Then another man stood before you, said, remember the time a missionary came to your church. His pictures made you cry. You didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gift you gave, and that's why I'm here today. Thank you for giving to the Lord. That was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. One by one they came, far as the eye could see. Each life somehow touched by your generosity. Little things that you've done, sacrifices made, are noticed on the earth, in heaven now proclaim. I know up in heaven you're not supposed to cry. I'm almost sure there were tears in your eyes as Jesus took your hand. You stood before the Lord. He said, my child,
So glad you came. We're standing here today to testify of how much you care. Because of who you are, we sing the special song for you. Dad, you're one in a million, most awesome love of someone who cares. You never look for praises, you never complain when hardships around. You just go quietly working, your words are very few. In times of storm, Dad, you're always there for us. There will always be a special place in my life for you, Dad. Rekindle my days at school. You thought of me and brought me food to eat. You taught me how to stand for what I believe and what is right. Help me know down deep inside, only heart as deep as yours. I'm so glad to have a father like you. I wouldn't learn to love like you. Your legacy forever will linger on.
A moment of reflection. For our fathers, our grandfathers, and our beloved sons who are not here with us today. Happy Father's Day to you. My dad, my hero, and my provider. When we were young, we would always run to our dad, especially when we want this or that. And even if he said no, he would always make a way. Even something so simple as helping me meant so much more because it was him. And it came from him. Growing up, I realized that the easy life I led was from his hard work. I never realized how much he struggled since he always made it look easy. He stayed strong, consistently smiling, and never showed any weakness or fatigue, always making everything seem perfect. I've always seen my dad as someone to look up to. He was my personal superhero. You know, sometimes in the early morning when no one was up, I'd see my dad at his bedside praying with tears in his eyes. He'd cry to God to give him the strength to provide for his family and protect us. And with a glance, he'd look at us one more time before heading out, going off to work, going about his day. Even after coming home, worn out and tired, he still made time for us, doing everything he could to make sure we were happy. I see you, Dad. I see you. You know, now that I'm grown, all I want to do is make life easier, simple, flawless, just like you did for me. My heart cries out for my dad. He may not know, but now I see the struggle in his eyes. Always making sure we had food on the table, that the lights stayed on. No matter how tired or sick he may felt, he still went to work because of your duty as a father, as a husband, and as the man of the family. Even though I may not always show it, I'm forever grateful. Every day I thank God that I was blessed with a father like you. You rise up over and over again because the love that you have for your family. Your job never ends. It never ends at work. It's 24 hours a day, 7 days a week. Anybody can be a father, but only a great father can be an amazing dad. My happiness comes from my dad's sweat and tears day in and day out. You see, listen up. This all began with Adam's obedience, right? Because it was his punishment for his sin that he must work hard and sweat so that he can eat and provide. I see your exhaustion, Dad. But I know your heart and strength from God will keep you going. Daddy, I salute you constantly. Tomato ina I love malpe I tofa you know. Please stand.
You're not only a father, you're not only a father to your own children, but 21 years ago, you gained even more children here at Tenafo. You're not a 9 to 5. You, my friend, you are 24 hours a day, 365 days a year, and it doesn't matter what you're doing or where you are, you're there to listen, no matter how early or how late. Tama, we see you, Toina. We thank you for your sacrifice and your love for us all. Take a bow. Take a bow. We love you. Now, to all my fathers here, please rise. Stand and be proud. All my fathers, please, please rise. Tamaya Asi, Tamaya Poti, Tamaya Jake, Savao, Osa, Tuya Huto. Stand and be proud. Famalo Teleatu. Oto soy fu ang alelue. Loi soy fu ang alufa. Mara soy fu a tautua. If I'm man we are to let two more oto tama. Ile ne yasu sao tama. Ye soy fu on o Yesu. Amai se pati motato tama. Alala mai lalo. On behalf of the Telavo and Awasa, we thank you. From the bottom of our hearts, we see your sacrifice. And nothing goes unnoticed. We love you. Emmanuel Ashtama. Son rarely tells his father how he really feels. A handshake or a pat on the back is all that he reveals. I like to right their wrong in this little song. Thank you for shaping my life. Thank you for teaching me all you can. You are no ordinary man, no. Make me everything I am. Thank you for taking the time. Thank you for showing me the way. And thank you for being there when I need you. Thank you for every single day. Even though the years drift away, I never took the time to say I love you, and I always have. And thank you for being my dad. Thank you. Thank you. Thank You for being my dad.
Test. Manu yale aso tama loto aso wow lia. Manu yale aso tama loto aso wow lia. Atamaita 88 and a foe. Lo utama tama Hotel ya dua le tu moe. Lo utama tama Hotel for ya oe ya oe. Lo utama tama ya etuma le tua. Siva Atabai Etenafo Atabai Lo utama tama Pafatai le tua moe. Lo utama tama Hotel for ya oe ya oe. Lo utama tama ya etuma le tua. Sivama it's enough, fool. Happy Father's Day. Fafe taila walo faf taila tau sing. Fafe taila no fotata. Lo fafe taila walo faf taila tau singa. Taila no fotata. Lo whoa. Yeah. Whoa. Yeah. March down. March. Atamai. Sleep of mine. It's in the foe. It's in the foe. Fafe tailo walo fa tailo tau sing fa ta lo fafe tailo walo fafe tailo tau sing fafe tailo lo fotata lo whoa.
Tala au mai whamon le whaatala ula tualo mwhanau le kalesia. All the fathers in our house, please, we humbly ask that you make your way to the stage, both old and young. If you're given the title as a father, please come up. Yeah, from Silver to my dream.
Ya, pero más que me solo. Ya, tu sa mai ni rana oi. La fra ya no. Na tu sa ho. E tu fo, ya o ma tu sa ya se na no fa tu wa. Na wa la su mai. Oi na na wa tu na tu ya, su ma tu na fa ya. E si fa o tu. Ula, ya me se na no fo sa ya na fa na tu ya. Fa ma tu na. Ya disi se wa ku fo. Sabia na hapa na fasa wa watu hiyo. Ya, msikafanya wale na fonato long ya takula bora. Ale bora. Sabia kwa pesi skala kwa. Na wala suwa. Literal na suwa. Ya. Para fasa wale ya ai lao mau si to so mai to se pura ta le ile sa mo news ada satu hati sama boleh Test.
Na watu spatala ula atu ono re mago tai au na invite uma ya tama uma nu atu uma ya tama uma ya ye mo ba ya tu vai spara on start atu la te ye o bela fala ya fa ye ele au atu no swata fa yo ba ya fa yo si ma o te ma ya to so ya yo me te akola ya pali leva ya tule nero fatsua ya kono ya muleo ya kono faolioli o gente na dio le malifile ya kono faolioli Jane ese tamai mo ya Anderson ya Famadulua to Lisi Lavane, Tamaya Patrick, Archie, Paula Moye Mo, the system, Paul, yeah. Is that Paul? Why do you come on it? You have to write, what system? VA? Ula. Yeah. Di Faulano? Yeah. Mas ya opo, mauna o tamaya o moa tuneten, patai lava mole, amanol maptanga sina, ayayisi tamao hisi, ya payo mai tua ito lang kalawa, o umiten. Ya, patai lava mo farat. Wa ka o ko lang ko upunga ki or kaya ma le aso. Wa ke a foi le langi pa i o le kua pe yunga. Al fai va yere sunga ko inga ma le fai nga luenga. A o nge kai mi. Mal ka ele o ma ko loko. Me se fo se finga ngalo ma ko ka ma ko inga. E ma ko ki mo moli a ko el fa fa ki le ma fa nga ki nga. Fa le to al to ya ina. Restene mal ma fa nga tina. Mai le tai au le malu, e o mai le nei taimi. Lupu moli, o mato mau o le loutou matitiva. O mato wata mai, ia o tau fautuanga, le nei tai au, o malia o mato loto, ia o tau tau mawhainga. Le ngata i fuor tino, se leni o tau fua, ia o le mato talo, ia rofa le atua whafua lolo o tau soifua. Maua pea au penga, a wāringa luenga le atua, i tono ainga, mane e kare sia. Ia, whai us whamtalanga wha pea, mātua whale nganga. Seu wha maro, whai ora whaiva. Wha maro toa, wa whtai tau, wa wha waae, ma wha tau tainga, le fō launga, ale e tēna fōu. Ono o rorua toa. Maru pui pui ia, soi fua al tino. Ai mai se rea nganga. Lo fale atua. Fa fua lolo lua soi fua. Au penga o lea nganga ia tumu. Au wanga ruenga o walau ina ailo o lua soi fua. Te tonu lea tena fau, le pu lenga, le matanga ruenga. Ela le tofu, le tai fono. E anu, ma wala taimu sola. Sau maa lama tatu maa vai. E le fai ngofia ala ia. Ai fōlau ma le atua. A whamuri le kānesia ma le atua. Manui ai fuafuanga. Le mea alofa le neu sao nia. E le tena fau. Le olua e kānesia.
Ma se fo uso e malo asia si mai. Ma la to tongi maa il tato ngā luenga. Ko ele se leni nei e awheta la le mea alofa mo o lua matua. Ia manuia le maftanga i nei tai au. Lofa le atua tai tai e fioanga ma la whanga. Ma o perso i fua le kalisia. Langi maingan pa ia sa moa wa fio. Ma lo whaftai. Ia, e kalikongu vela foi fala. Ai kula ia ku ile ava lava mal falo kele. Ia kulanga masangi la kako ai ngoloku o lawing kako fo il ngia sa. Ai le lawing kako fo il senge, o nisi fo isa fa o mai lau. O le tatu taulanga tele, le sungo to ina ia ai lau to fai ono se lauta la. Se lauta la taulanga tele. O le la fonga la ole leo ana nafi e ivas fuluta la a tu fatasi. La fai la fao il tau tolanga tau account e se lau ivas fuluta la tau tolanga sa fao mai foi lau alo faanga mo tatu matu falenga mo nei masinga yungi o le fengo tia kon tai tai le oto te liu mai ona tutumenga luenga ia ua fao mai fa se lau ta la alo faanga mo tatu matu falenga mo nei masinga yungi fa se lau ta la alo fa mo masinga yungi
le komiti, ai mako ki kalo whakasi, i le kua kol kaspa ia wao ia lava e pule i whamangianga, ia ngā whape ngā whain kala whai koa langi, kan kongu foli ka awhi, rei lava sisi upu i kako ngana, e sili aku lo whaftai, me lea, a vele leo vai man whakawaa, whai mo whonga lafo, whai mo sui, le laulau whonga komiti, e wha leo kua ele ngā whafkai kele, malu kako e kalesia, whapea pa ir kako au fia, wō mai inga lo asiasi, whapopo mai whani ngai kai au, ia wal kako whawai pul kako kaulanga ngia sa, kau inga lofa lea kua, koe whakumkumu meo ko whangau ina ma koe sea, ia wal kumu ngaku lea kua, man ngai ngalu lo kako whenga iai. Ia, o se kalaku lea kusai man kako whawai ngai kai au, manguia kele o suma toi ina, whapea fwoi tina toi ina, Happy Father's Day to all, manguia kako inga loku, soi fua.
Sa te whale leo le tua. Io e tō te le te ai. Ai o mai e whai tātou mawhitanga lea. Ese mai au te mā. Ia, alu tina risi vai. E nāna vai ina le tātou whakamoi. E silane whakamoi. O le a whapenāna tātou pena mālie. O le whātāua ina o le tāngunu. Toi te po e mai. Le mumuru ese lama le whaasinamanga. Ia pere tāu le nufu mai eia. Le loko tua fui lene tangaroa. Ia o tala ia o le tātou awaui. Alu leile tua. Sama whakamanuia le tua. O le aso o te le tue whaalewina. O te manatu o nofo whakawhai i whale mai. Au te tāofi e. E kāle sia. O ngase ngase o soifua. O whaktutu na tālo marosi. Vai le valu ngā kōle aso rua ngai le aso ruru. Le alabalo o whai pēle ana pō. E au te tālo sia o tō whakamaoni ai. We need more prayers, people. We definitely need more prayers. So sisi le tātou ana pōngi whakamamore. I don't announce it anymore. I expect that everyone's doing it. Midnight, Tuesday going into Wednesday, tātala lava le awongi se fulma le lua i aso ruru. Whamamore le kāle sia, i amo o te halo atu ma le angana whawa. Wa aile whamamore. Wa aile tātou ana pōngi. Ia tātou whātau ina pēi rona whamau. Ia wau tele la wale soi fō o whaangaska sea. I te tōnu whare ma aina ma tātou whātau. Ia manuia le whamuri na o whionga te te koni. Manuia le whamuri na mamanu le kāre sia. Mamano Road Chapter ma la uso i awau. Manuia le whamuri. I pa ia le kāre sia leo o whioatu. Whionga ti akono te tai. Ia manu sema na aina ti akono. O le au whai uina le tātou sauringa i le te tāu. E lei te i fuatupu le nei aso. Au se tō whāra ina i lātou o tātitia i malai. Mā whau whauroloto le tua mo tā pena le rāruranga. Ina ia maua se tā aua o tangata mana tō whima. O le tō whāra ina. O le mo whaata aua ai mātou ta mai le nei aso. E pēr na mātou whamana tuina tina le lātou fo yasu. Leri, whai whai wā, ma lie le whalongo, au tuwhi tau whao le whanau, le sōma le whamoemoi le ngā nuenga tā pena masangi e mā ti akonu, ta mā wahu, i a wāne, wholaunga le nei fo kai tau. O le ā mātou lima ma whapawaya no nei vaiaso, ono le whamoemoi le li o lau i kāle sia wau. Pa mātou tatā, e ure a mātou wāla ma mao le tua. I a e mātou sotai, o sotau au pē i a mātou tautaro. Tō engo le sapati, ai mesi ai fōi le wholauma le leiva yasu. I a i a mua aumuri aula mo whio i me umma. I a tū mauma i a mātou mara o whana umma i le rarorani. Le manuia maro fi le mule tua le mātou tuma. Se rofa sairi roto oto ia ke misu Yesu le au le kalesia. Au le mafutanga whatuntu wala mai pēo la o fio. E ale i loa ngāna ko i e iai mātou nei. Nei se i o i le whapapau la watu.